Cigudira ma lyelle obuto i kom ot ca onena ma pud mwakane tye 23, nongo pud ape wa ki dako. Ogwoka i Uganda Australia Foundation kany, ayweyo dye ot kenyo, apwonyo pwony kany, oila malo ocwala i palament. Nongo Acholi tye i kam, nongo Pader. Pud kinywalo distrik manyen nyo Pader pud oribbe wa ki Agago. Pader nyo tye sub county aboro mua donyo i parliament ki mwaka 23 pe ki onyo pii batija i wiwa ki pii ki batija wa ki mac dano tye i kam. Tic me acel en ma dano kelo yet ni odonga pe otimo gino mo en aye me laro dano ki relief ma kilwongo ni World Food Program. Wun lucam moko dong tye kany. Icungo gudiko, ikwanyo gunia acel irye i lain. Wa position ma pe i constitution me Uganda. An atye lawyer. Position ma parliament pe omoko. Position ma pe ma kilwongo ni camp commandant nongo tye i Acholi kany. Wun jo okene wubedo camp commandant. Wayelle ki tekowa ni kikel moko kimigi Acholi. Pe giony yat iye, ka pe aculo oto tumo kekam. Yaka wun jo oketo waci ni pe watimo gin mo. Pa deno pud agago tye iye. Wacako yelle me yabo security road pien only nongo adui tye ka en, alic nongo tye ka en. Gudi peke. Gudi ma kiyabo eni ni weng security road. Gudi ma cito cani security road ma kiyabo ma an atye MP mi Pader obedo security road 58. Nongo an atye MP me anga gura ata acoyo bur weng nongo an ma patte enu wacako diyo Museveni ni lweny tye owako LRA lwenye kede konya dano ma mwono wa dog dano ki super glue wek pi icit dot lok bot gamente gucito gulwenyo Sudan kaca Gulwenyo jo okene wot i tedo, jo okene wot i lweny. SPLA kuro ni kong dong kibaa mac ko dong gicito ka geno tyen ka tedo dek. Jo-ni pa LRA ricac pi ling. Naka Dinka mo owaco ni LRA pe gigeyo lweny. Gin ngeyo ni ko dok kilwenyo giywe. Jo-ni gilwenyo ni jo okene tye ka puko mac i te muranga. Lweny myero adek la jo-ni pe geyo lweny. Jo-ni pe geyo lweny, jo-ni aye geyo lweny nge dong eni. Wabito President Museveni wek oye wek oye peace talk ki kony. Lukare en omwonyo gaba ki waco ni mac ki dongo ki mac. Abor tyer me agikki ma dong wacito i Gulu Barracks, Museveni oruko bongo uniform mwony. An awaco ni nino eno ni LRA gucoyo waraga ni gin gibibino ka celo Gulu Barracks. Gucoyo waraga, waraga oo bot President. President owaco ni Hey, my MPs, can you imagine these, these, eh, these rebels are joking. They know I'm the commander and they have written a letter that they are going to attack here. Don't they know the president is here? I think they are jokers. Cawa acel ki nene-ni, macel ca aryo, mua tye donyo i barak. Mwony SFC obino ki ngwec ci pip pip pip. LRA gucung wa tung i nge o itino ka care eka dong gibayo RPG gingeyo ni pe giromo o cok. Naka awaco ki President Museveni ni ka kalatuc madyak Mako mac mutwo go. In pud io kany tin dong icako winyo koko pa RPG. Wan awa wabedo kany mwaka pyerudek. Otwaka ni bed piny in lalwak awoda. Abedo but na awaco wii. Wayelle gamente oye peace talk ma dul pa LRA owoto ki tyengi ki dye gudi kany. Wawoto kedgi ki pajule wakato wadure walwokogi wa Sudan en tin kuc odugo kuc pe kicelo acela. Tye ni otong ato pe otimo gino mo. Pe otimo gino mo. Lutinowu pud odong i lum bot kony, lutino alip aparacel ma aneno ki wanga. Wun jo ma wutye poko ngom woko i kin wun omego-ni, omegiwu mogo pud tye i lum, ma wutamo ni guto-ni pe guto. Lutino tye i lum guloko nying aloka. Ma olanca wacito i Central Africa ma tye i lobo Spain, wacito wan ki Father Carlos Rodriguez, wanongo latin acel wa i Central Africa tye leftenat. Ruko kor polo kine. Program me duk cen paco awany toni ki cito ka dwoko i radio Central Africa ki longo i obor ki leb acwali wek lutino mogo olwir gudugi lutino ni kuno. Acel mo amako cal kede kini wacito ka longo gang aminne walwongo i mission wek ki waci kong wacako penye ni latinni tye e odongo aloka ngo latin oto con dong. Ki gum maber, en bongo ma amako ki latin i lumi, en aye bongo ma atye kwede ka longo. Anyuto cal mego lworo lega ki dek ki pig wange, ci nongo lyel ki karo. Ka onyero, onyero ni lokwu tar atara. Man bene kwer pa Acholi, ngat ma dong giweko to oko ma kikaro lyele, kor dong gitimo nining ka kwo? Co lutino pud tye ka cat tic pi atum ci gibedo a odonga gi putimo gino. Miyo pa dee kany i kom sub county abongwen mu anongo amedo wa sub county aparaboro i parliament town councils pa dee odoko lac mwaka wot i cito ayele ki ker na weny i parliament naka po Aruu North ki i kom Aruu county pien mi gweyo odilo ki pa jule Ata anga gura gine dong olac wanongo county aryo oyero MP aryo tung kuca acel tung kaca acel ko nena tye i parliament eni ni nongo ko nena nongo pa der municipality jo mucwalo i parliament kero gi pe ngico angica calo pii me fridge ngico angica lok dwangi pe winye. Bal okwiyo ma nongo alego nongo myero wan obed lucungo adek for MP Aruu County watye wan aryo dong ato ki koma kec Christopher wek ka idego dong adida twar de iye ngat okene ento pe iye Chris pien mogo nongo tyen lok mo tye ma in ingeyo ma an pe angeyo pien pe walaro bene dako kany an okwaro wa itim Tukeno dega mere ma dega maber lobo. Onono be. Lyel alet en lunyire in idega pingo? Lyel awora i opor lacen ca idega pingo? In ko lyel aworo ki kwer. Kubed dano ocito agamo lako, an acito agamo lako pa nea i pokor. Gumina oboko nyo. Gumina gweno, gumina gina pumpkin okono, gumina layata, gumina pul me abita, adugo ki pa nea ki laa. Wun jo mogo mutye nena ni Christopher ogamo laane ki pa neone kwene. Wayelle ma pati keto gang kwan ma an ayelle i parliament me yabo ne pa dee kany. Gang kwan makato pyeradek ki Health Center, Health Center i Awere, Bolo, kwene, sola ma lyel iye ni weng an odong ato an aye aketo sola ki cene ma mega pi cene pa gamente me Uganda. Ka ngat apyem wek wacit okwany onen ka ngat romo lubo kora. Wacako bolo ka. Abedo chairman me District Road Committee, gudi pa dee grader tye i district, wheel loader tye i district, jami weng tye i district. Ento gudi pa dee rac gubedo yo ogonyo giloro woko. Ogonyo mondo ope i Uganda. Adong kena. Mon nong nywalo i yo. Ci jo kene pud bedo ni wadwoko jo i opic. Ngo marac? Jo kene komgi myero ayuba. Lanca aa aya abino abedo abeda i gudi kany ma aketo calla i social media. Dano ma lubo an i TikTok ki WhatsApp tye dano alip pyeraboro. Ngat ma loya tung malo kany olok i TikTok ki social media en aye Tunu Brian. Abedo abeda i dye gudi ni bet piny otero wang cawa pyerangwen aryo gamente oringi ki grader. Watin ma oneno grader bedo ka nying ngao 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 ni gungeyo ni yubo dong atye. Grader tye kany, grader tye i Instagram. You see, latin gweno ma obibedo jogo ma obicoyo dano neno ko nino me acel la pud nongo gibekogi abeka ki i tonggi. Alegowu pe wule wi pa dee, pe wule wi Acholi, pe wule wi Acholi. Wuket gen i koma wek adok i palament. Lok ka Museveni pe oro wiwu iye. Museveni obino ki muduku karatac pi kwanyo. It's a fake democracy. Wubiloyo ku wunene. Mwakana dong ye na ni pe myero acwal wi okuto lango. Wuwek obedi. Term limit be dong pe. Term limit, term limit mudong i Uganda dong odong term limit pa Rubanga. Museveni gin kwo. Museveni en aye cimo ngat ma obi kwan declare ngat muloyo. Bedo calo wan lu Chelsea. An la Chelsea raca wagoyo Wellington 3-0. Ento tuko enini me Uganda ni tuko ne pe tye maber. Referee tye wat pa goalkeeper. Linesman tye cwar nyare. Jo ma tye i VAR tye okeyone. Eni dong in icako gweyo odilo nining? Museveni dong jamine weng tye i side ngo? Kite. Ma dong myero igwe odilo mo to kadi ka ijingo komi ni kidwoko goal post o. Kiputo goal post kiloko ka ca. Jo mukene giweko dugo ding. Meno bedo calo yamo i puranga kany ka watye ka tuko. Ka won odilo mo obino ki odilo, pe dok ipang tutwal, kikwanyo odilo woko. Dok kibito abita ni ok, waye ngolo gol ca. En pol wek odilo onongo komgi bwup. Gin na Uganda ni omyero obed kumeno, jami ni weng tye ngo? I cing ngo? Cing Yoweri. Pe odonyo i okuto lano. Wuwek obedi. But Uganda pa der ma tye ka dok angec eni ni nongo president olokke i kare gudonga ki gudi ber ata, gang kwan ber ata, lupwonye ki pe ka culo mucara gi. Man gucito gumoko cik ming i parliament ni kicul lupwonye science madwong loyo lupwonye arts. Nongo ka gucito i cuk rac koko kany kong lacat labolo pe ni in ipwonyo science kede arts. Wel jami rom gu. Pingo pe giywayo mucara pa arts obed rom aroma ki pa lupwonye? Pingo ipoko gi o? Nongo ka icito ka wilo nyoyo kany nyoyo kicoyo ni lapwony arts ki lapwony science wele eni. Meno miyo mutimme i parliament bene. Nino eni olanya Gilbert me lok pe kiye. An ka adok i parliament ma abidoki wange dong Gilbert atye wacci mung. Lupayo mo luwaco ni jo ka longo kong bene onek meggi pien Daudi okelo ki Jildo i rwa kineko ki payo mony meno meggi so ni jo ka longo bene onek meggi wek bene giwir. Wutye winyo lok eno ni? So an bene ka abibino i amura abilimo kunu but pol ticca dong ka abijingo koma woko gang pa der kany. Ka wacito nino aryo adek wacito watimo operation mogo ento kom ticca wek kong dong pa der ocama acwele dong ocama oromo. Man myero awac-co clear. So wabilimo kunu in bene ibilimo kany wabedo ka timo operation mogo kacel.